gila kena bakayawana nana pae buena sare pa amatonde mama moda pelung betan kasare pa amatonde au nagaria de go kanana pae betua padang gila tenau sole ngayo iya ite pai beteria mangodo sarawatena aku tare gending ora ya dena pai bepora ite kamela pai beira kilallana karaya gao hirakilalla ada indira sultana makalena sa nagariya laila panganana mangarena ya pamenangiyo so solo podiniyo dua mare kenau ko wadana awaliya mine lambai gira kilalana awbaya pite ilana sanagariya degoda kataya sakaniya nakakadiya katawandera mare gandinga corona di omo asisai tanto apageri ko sila de bilang gumilang auto sakaniya na nagiyan sole ngayo solo tayo na dendingan ay girakilallana nagiyan itenungay na sumulutan na gaosa pamage kasakas ngasulutang kabugatana nagare hiya may hilangan arakata matanggawan akalalagay na kolanlag na tiyara di sobaya pagiya pagare ko wala di mo asisaya kaya wanda naino pagiya penada auto manaya bangan saya agia beriyo anana dia petara alo gena pagi wataang kameya agia beriyo tau sanagariya pinarenga ino kami magere kam lagi damagi senang Suamandi kabulawana pagarea abaiya pulawana ina solotan dending angkaya mau kagiye mi puwa urena iwadila kana kullalaga sarang do maraga madakal kami iya mangamiti dia begire ki kullalaga denamai nadia nani lalakuwa sarami suamandi gisang akan ko parema aura pator sama esio na tamage so parimowa au kali sai mantau na bakan dena penata adi so kormagenta gai duku ya padira au Sogorenona Agiye dagang si Paulir sa desingana Agiye miyano na saribunang ko saya dena Salam rakanulangon
Nana, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nana ay pandapat yu sulutan asampurna si salumasa amyaw na abariyo si salumasa. Di ko sa kalon na pituan na adat tumama si Salamba ka Maguindanao sa balasay nga dadaka ay dina abuli na kanarakano na pitwa kabugatan na di mala si isa daguko. Nana so kuno so kakinigan yo si kunilang asang kuan araganda nga arunok ka na aswara kwa sari pamatunding ano ni isa dalam adaguko. Makapanggulan ko na isa irwi nagagaw na pananado makaubat ko na imang bagian o sirano to mga ragaguso mga ngungod. Di makan daw gisat tadaman diripatan agagaw di maranda na kotan din o pagilida na adat o paudir. Nana kagay pagana pakanarakan wala mo mabiataw sa inga na na tiga kana apugan tangada kana perwaksi ko ginawa ko iba ko sa kano pala di sa bulawan na isa na munti apaw murot na si kuragat na udi na baranti na udi na tamo kakakurang ako nakagat tarima ani uron. Ay din na abaliyak ka na kano na pitwa na udi na padadat na sokip pamagulaw lana ka na kung solo pudi umanang ubangan sa niyo. Kamata na mga datuka udah busok kini buluga kaya pantunira kana pagariak kana adat tumamas sa Maguindanao gugyang kay buling anibersarya frekuensya asalim po ko saranaw alayo kakasarigan. Nana maragana kini mana mapamanagaswa tayo na udina pagarini andang kun akalaleman niya so ingana niya nasa ingadara na wada kuna salakaw ro na kumanguda pakarano na umanangay ranon alikubong kun abangampong. Pamandugaw na na utara ko masiyo abagyaw ko baya bawari por sa balui. Alam to nga Maguindanao at tumitay lumagi sa kupatapi agadila na itong baga kung alumasala sa kupatamong kuranaw. Labi magalang kaya ako langit na gusto pa ako talo probinsya ako Norte Gudil Sur na tamang ko na isa Maguindanao. Tigan ka na mga deto na ako sa kanawalang wabo iya mampunay ko kalilimod o pangampong asay nga daranaw si isa nagarialong bata na gusto na guka. Nanawadang pamanadi ka nakidara ko solo pudi umanang ubang saniw na tarutok paniro na sudi kang giginawa iya kay isa ubangan sa inga daranaw. Kainok ko na yabu kambala na yakong budak kalambay sa tila na sutuhan tanwara bula alamin na kainok ko na iso manusia lalayo no ko na iso kalipat aguso kapag karibat adik pagkakomplito na natiga ka na inayata ka na si iso lalagat ka na kainok ko na ilalag mga dato na gusak ka na walang waba inay puong ko na isa na ugi na tamang ko na isa sa puro alalagay din yan na ugi na isa kung buod puna niyan. Sa pakandudang kurkano uso umano salama guru kami adato patro laman sa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran for watching.